Шупашкарти ӑшӑ тата электричествӑпа тивӗҫтерекен иккӗмӗш станци ҫӗр ҫинче кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ мӑрьене 2016-мӗш ҫултах сӳтме пуҫланӑ. Нумаях пулмасть ӗҫлекенсем мӑрьере кӑйкӑр йӑвисене асӑрханӑ. Кайӑксене ҫӑлса хӑварас шухӑш канӑҫ паман вӗсене. Мӑрьене сӳтес ӗҫсене вӑхӑтлӑха чарса лартма тивнӗ. ТЭЦ ӗҫченӗсем мӗре йӗри-тавра вӗҫсе ҫӳрекен кайӑксене маларах та асӑрханӑ пулнӑ. Анчах та унта кӑйкӑр йӑвипе чӗпписене тупасса шутлама та пултарайман вӗсем. Внутри ствола дымовой трубы. Мӑрьене пӑсакан ятарлӑ пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пысӑк ҫӳллӗшре, мӑрьен пӗр хушӑкӗнче кайӑк йӑвине асӑрханӑ. Йӑвара чӗпсем тухма ӗлкӗрни паллӑ пулнӑ. Кайӑк чӗпписене ҫӑлас операци 3 сехете тӑсӑлнӑ. Апат шырама вӗҫсе кайнӑ амӑшӗпе ашшӗ чӗпписене пӗчченех хӑварнӑ. 50 метр ҫӳллӗшӗнче вырнаҫнӑ йӑва патне ҫитме йывӑр пулнӑ пулин те, кунта ӗҫлекенсем чӗпсене тӗрӗс-тӗкел ҫӗр ҫине антарма пултарчӗҫ. Ку питех те савӑнтарать, мӗншӗн тесен чӗпсем ҫынна курсанах вӗҫме хӑтланаҫҫӗ, йӑвисенчен тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Ку хутӗнче вара ятарлӑ операци инкек-синкексӗр вӗҫленчӗ. Ҫӑлнӑ чӗпсем ҫитӗнсе те ҫитнӗ ӗнтӗ, анчах та вӗҫме вӗсем хальлӗхе пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗпленмен чӗпсене амӑшӗпе ашшӗ хӑвӑртрах тупчӑр тесе ӑшӑпа тата электричествӑпа тивӗҫтерекен станци ӗҫченӗсем вӗсене юнашар вырнаҫнӑ икӗ хутлӑ ҫурт ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Чӗпсен ҫӑлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ вӗсене тупиччен вӗсене апат ҫитерсе тӑма сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Сабина Вишневская, Александр Петров.